Hab ich deri? Hey, mir glangt's. Seit letztem Jahr haben wir jetzt dieses Graffi. Ein wirklich blutiges Malefiz-Scheißzeig. Ich hab am Anfang gemeint, des bringt mer um. Mei, tut mir leid. Net a jeder is so gscheit. Zuerscht hab ich alles ganz brav mitgetan. Sogar Masken hab ich für uns alle gnaht. Es werd's net glaaben, was mer aus alte Boxershorts alles mache kann. Zum Wegschmeißen han s' wirklich viel zu schad. Im Summer hab ich nur leicht lache kenne auf der Terrassenpomatik mit Spezien und 10 halbe Bier. Doch inzwischen lach sogar ich mal hier und da nimmer. Aber Hofwei trink ich noch mehrer, weil des kann ja nix dafür. Der Herbst is gekommen und ich war net im Urlaub. Doch im Vertrauen, des war mir eh ganz gerecht. Weil ich sonst eh grad meim Mann zuliebe fortfahr. Für oan war 2020 scheiße. Gut, für mich, da war's net schlecht. Es is für euch net leicht und ihr seid von uns Lichtjahre entfernt, aber dafür könnt mer net krank sei. Hätt's halt einfach was Gscheits gelernt. Und wenn eure Chefs meinen, eure Arbeit dät nix taugen, könnt ihr nach der Weihnacht um neischauen. Dann habt's gesagt, jetzt sperren mer nochmal die Welt zu in der grausig kalten Granzeit. Ich hab mir gedacht, na gut, 6 Wochen im Jockey, wo an hier und da sogar die Körperpflege reit. Dass das Ganze dann wirklich so lang dauert, hab ich mir gedacht, aber ich hab mir's selber net recht geglaubt. Aber irgendwann is selbst der größte Saustall zusammengerannt. Und allweil Chicago spielen und Rüschel Reisch, des werd mal fad. Übergewichtiger Raucher hat sich gemeldet zum Impfen, weil's eh schon wurscht is, net ohne Eigennutz. Ich hab mir gedacht, was hilft protestieren und schimpfen? Ich hau halt gern mal wieder mit ganz viel Leit gscheit auf den Putz. Und was ist die Moral von der Geschichte? Ja, ich mein, euch da oben, gebt's mir mal ein Gheer. Wenn's du oben stehst, schaut die Welt herunten ganz gut aus. Aber nur wer unten steht, der sieht das Malheur. Es is für euch net leicht und ihr seid von uns Lichtjahre entfernt, aber dafür könnt mer net krank sei. Hätt's halt einfach was Gscheits gelernt. Und wenn eure Chefs meinen, eure Arbeit dät nix taugen, könnt ihr nach der Weihnacht um neischauen. Der alte Betreiber von einer kleinen Borzen und die Besitzerin von einem Dorfschuhgeschäft. Zuerscht müssen se alle ihre Reserven verbrauchen, bevor se einen Zuschuss kriegen. Da werd ein Pfeifer schlecht. Denn wenn alle Altersvorsorgen weg sind, so hat sie's gesagt, die nette Frau am Amt, dann keine Angst, der Staat wird für Sie sorgen. Dann kriegst Hartz IV, mein Lieber, du da glangst. Es is für euch net leicht und ihr seid von uns Lichtjahre entfernt, aber dafür könnt mer net krank sei, hätt's halt einfach was Gscheits gelernt. Und trotz euch und trotz Corona is die Welt so wunderschön. Drum lasst euch jetzt mal was Gscheits einfallen. Jetzt ja zusperren werd net gehen. Habe die Ehre.